di talwit. 20 yebrir 2015 iɛedda di talwit di temdint n Tizi Wezzu, tamdint n tmurt n Leqbayel, tmurt n Lezzayer, ideg i d-llant tlata tmesbaniyin, tlata tikliwin, ass n letnin di tnaṣfa n ṣṣbeḥ armi d tnaṣfa uzal. Mkul tama i tent-id-iheggan yedda deg lebɣi-s, imahat yewweḍ ɣer lebɣi-s, ama d akabar le RCD, ama d amussu le MAK, ama d amussu iwumi qqaren l'initiative citoyenne. Tikliwin llant-d mebla aɛekkiṛ, timsulta tbedd seg lebɛid deg imecwaren n tikliwin-agi, u tyesser-itt ɣef wid i d-yekkan deg-sent mebla ma yella-d yisem n ccwal. D amussu le MAK mebla ccek i d-ijemɛen lketṛa imeɣnasen-ines i tikli i d-yellan gar zdat tewwurt n tesdawit n Ḥesnawa, tasdawit Mulud At Mɛemmer, alammi d talemmast n temdint. D tikli i d-yellan seddaw leɛnaya imḍebbren n umussu-agi, am Buɛziz Ayt Cebbib, Ḥusin Ɛazem d wiyaḍ nniḍen. I taggara n tikli umussu le MAK, imeɣnasen-ines ssulin anay i d-yextar unabaḍ n Ferḥat Mhenni di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. Ula d akabar le RCD yessemlal-d aṭas imeɣnasen-ines di yiwet n tikli i yebdan zdat tesdawit n Ḥesnawa alamma d zdat n wexxam n lwilaya. D yiwet n tikli ideg i d-ikkan aṭas n yimḍebbren-ines, amezwaru deg-sen d Muḥsen Belɛebbas, aselway ukabar-agi. Tikli-agi tɛedda diɣen di talwit. Akken teẓram neɣ ur teẓrim, akabar le RCD yebɣa s tikli-agi ad yessuter akken ad tuɣal s lɛejlan tmaziɣt d tutlayt tunṣibt di tmurt n Lezzayer. Tikli tis tlata i d-yellan di temdint n Tizi Wezzu, d tin i d-yexdem umussu l'initiative citoyenne deg umraḥ Meɛtub Lwennas armi d axxam aqdim n tɣiwant n Tizi Wezzu. Di talwit, 20 yebrir 2015 iɛedda di talwit, ad nɛiwed ad t-id-nini, iɛedda seddaw tlewliw n tulawin, u d ayen icuban tameɣra, imi d-ikkant dɣa aṭas n tulawin d warrac imecṭaḥ di tikliwin i d-yellan. Belqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.